Сывӕллӕттӕн ӕрвылмӕйы фиддонты закъонмӕ ивддзинӕдтӕ сфидар кодтой. Закъӕттӕ фыссӕн куысты хицауадон къамис сӕ раст ӕмӕ хъӕугӕйыл банымадта. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц Уӕрӕсейы хицауады официалон сайты. Ныхас цӕуы фыццаг кӕнӕ дыккаг сывӕллоны райгуырды кӕнӕ хӕссынмӕ райсыны фӕдыл ӕрвылмӕйон фиддонты тыххӕй. Документмӕ гӕсгӕ ӕххуысхъуаг бинонты цух ӕййафыны бӕрӕггӕнӕн схиздзӕн ӕмӕ суыдзӕн, цӕрынӕн ӕппынкъаддӕр цы фӕрӕзтӕ хъӕуы, уый дыууӕ ахӕммӕ. Паддзахадон Думӕйы депутаттӕ сфидар кодтой закъоны проект дыууын фӕндзӕм июны фыццаг ӕркасты. Се нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы сывӕллӕтты фиддонтӕ фӕфылдӕр уыдзысты. Премьер-министр Дмитрий Медведевы уынаффӕмӕ гӕсгӕ дыккаг ӕркастмӕ Уӕрӕсейы фӕллойимӕ социалон хъахъхъӕнынады министрад бацӕттӕ кодта ӕфтауинӕгты закъоны проектмӕ. Уыдонмӕ гӕсгӕ 2002 азы фыццӕгӕм январӕй фыццаг ӕмӕ дыккаг сывӕллонӕн иу ӕмӕ ӕрдӕг азӕй ӕртӕ азы онг ӕрвылмӕйон фиддонтӕ уыдзысты, цы субъекты цӕры, уым цӕрынӕн ӕппынкъаддӕр бӕрӕггӕнӕны бӕрц. Ацы ӕххуыс исын сӕ бон уыдзӕн, се фтиӕгтӕ цӕрынӕн ӕппынкъаддӕр бӕрӕггӕнӕны дыууӕ бӕрцӕй ныллӕгдӕр цы бинонтӕн сты, уыдон.